Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB tahap 2, pasar wan toko nang bejualan di luar bahan kebutuhan pokok kada diperbolehkan buka. Namun kemudian oleh wali kota seberataan pasar diizinkan buka dengan ditentukan jam operasionalnya. Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB tahap 2, pasar wan toko nang bajualan di luar bahan kebutuhan pokok kada diperbolehkan buka. Bahkan rumah makan dianjurkan kada melayani di tempat atau hanya dibungkus. Namun setelah beberapa hari berjalan, aturan mulai kendor karena ada sebagian pasar nang buka wan rumah makan melayani makan di tempat. Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin akhirnya menanggapi aturan tersebut lantaran dikhawatirkan kada mengikuti protokol kesehatan, baik menjaga jarak atau menggunakan masker. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Suyato, lawan Prima TV jelang tengah hari Senin 18 Mei 2020 memadahakan, sebenarnya sesuai dengan aturan hanya pasar tertentu diperbolehkan buka nang kaya menjual bahan pokok. Kemudian oleh wali kota seberataan pasar diizinkan buka dengan ditentukan jam operasional. Bahkan habar nang didapatnya oleh politisi PDI Perjuangan ini, bila ada rumah makan di mall nang melayani buka puasa. Padahal dalam aturan hanya diizinkan bungkusan atau kada boleh makan di tempat. Suyato pun berharap bila pasar maupun mall buka nang kaya biasa, maka alangkah baiknya wadah beribadah jua diperkenankan untuk buka, sehingga orang bisa kembali berjamaah menjalankan perintah agama untuk beribadah dengan tenang. Pas saya dapat informasi, saya melihat ada buka puasa bersama itu, ibaratnya itu kan sudah melanggar daripada aturan seperti itu. Harapan saya kalau misalnya seperti pasar, mall, semua itu dibuka seperti biasa, keinginan saya untuk tempat ibadah masjid, masigit untuk sholat fardu sampai terawih, ya kan, sebab bukan gimana pun juga kita mesti harusnya gimana pun juga kita mesti harus kita utamakan daripada agama. Tempat ibadah saya inginkan itu kalau misalnya pasar semua apapun itu buka seperti biasa, kita minta untuk tempat ibadah buka seperti biasa. Jadi mereka itu bisa melakukan ibadah ini dengan hati yang tenang. Suyato menegaskan ibadah adalah sebagai salah satu tongkat menjalankan amal wan kebaikan.